Awe mainta ta un momento hopi importante pasobra ku nos ta awe huntu ku direktiva di Sentro di Bario di Nort, huntu tambe ku esnan ku ta dirigí e proyektonan di e edifisio multifunshonal pa akomodá entre otro e hulpbestuurskantoor di Nort. E edifisio awor ta den pleno konstrukshon. Mirando ku nos ta bai tin dos sentro hopi importante na Nort pegá ku otro ku por bai komplementá otro den un forma ku aspektonan di asistensia komunitario i tambe di aktividatnan sosial por bai haña un empuhe den un koperashon estrecho entre e akomodashon multifunshonal i e sentro di bario Nort. Naturalmente di parti di Sentro di Bario Nort nos tambe ta sumamente contento cu e proyecto aki. Manera nos wak e realidad, nos hulpbestuurskantoor na Palm Beach pabou aki ya no ta e edificio mas adecuado pa brinda tanto servicio asina pa e pueblo di Nort. Naturalmente un acomodacion nobo ya moderno lo yuda naturalmente e servicionan cu tin actual cu e hulpbestuurskantoor actual ta brindando, pero mi ta kere pa futuro tambe ampliacion ya manera mi por atende tin hopi mas instancianan ya di gobierno y tambe no di gobierno cu ta interesa pa haya un espacio den por nan por brinda nan servicio na e pueblo di Nort y Aruba en general. Di manera ta conoci tambe caba 80% di e facilidad ta pa servicionan, pero tambe ainda ta keda un 20% di espacio y tempo cu por wordo dedica tambe na e expansion, extension di e trabou cu tin caba socialmente den Nort. Naturalmente, hopi mas iniciativa por wordo tuma y por crea mas actividad pa e pueblo di Nort y Aruba en general. Pues, mi kier conclui bisando cu nos ta sumamente contento cu un proyecto asina, ya e ta na beneficio solamente di pueblo di Nort y pueblo di Aruba. Danki. Mi kier felicita naturalmente mi empresa, Ovito y Anki, cu e proyecto aki. Di nos banda, sigur cu si, nos lo bay duna tur nos aporte pa stimula participacion di habitantenan di Nort. Mi tin cu bisa cu Nort ta un pueblo caminda cu tin hopi habitante activo. E no ta bay costa nos hopi trabou pa stimula nan mas ainda pa haci mas pa nan bario. Nos ta desea nan hopi exito cu e MFA y e centro di bario y ban traha hunto. Danki.